Basi, twende. Sisi ni exa bongo. Yaga. Kazani wa bongo. Elimu yetu bongo. Tumesome ya bongo. Tunaiju wa bongo. Cheza kiduku, kiduku, kiduku. Linga kama vile kinyonga eh? Wote nyuma wanakuangalia kama vile wani gari ungo meka meka kwa tinije ya pa bridge yopangisa. Mwanadada aje acheze kiduku. Jo. Jo. Jo cheze kiduku. Jo, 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 jo. Jo. Haya. Hii ni bala, eh? Wadaga. Yeye anasema hawezi kiduku, anaweza kiuno. Bala hii. Hii ni balaa. Hii ni shida. Haya, twende na kiuno iko. Twende sasa. Ale cheza kiuno. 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 Eh, hey, kiuno. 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 Eh, hey, jamani. Wanaume mshaanza kuweka mfuko kwenye mkono. Hii ni bala. Ale kiuno. Zima sigara kwanza. Unataka nini kucheza? Kiuno. Ale kiuno. Oh,
Huyu mzee naye anacheza kiuno. Ale kiuno. Yeah. Haya. Twende. Dance kiuno. Hey. Cheza kiuno. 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 Kiuno kama cha Mandela. Haya. Westak. Ona vurugu. Mwingine. Wanadada, wanadada, wanadada. Anapanda moja moja. We. Wanadada. Mzee wa. Wanadada sasa. Jo. Jo. Leo ni leo. Ale kiuno. Haya. Wewe unacheza kiduku au kiuno? Doze, doze, doze. Doze, doze. Wewe unacheza kiduku au kiuno? Kiuno? Haya, twende na kiuno sasa. Anacheza kiuno. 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 Anacheza kiuno, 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 kiuno. Oh. Perfecto.